Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yom. Hmo no kuj muaj sij hawm thiab kuv los piav ib zaj dab neeg lossis tias neeg neeg na, pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj no mas muaj npe hais tias tuag ua dab lawm los rov qab los coj tus me nyuam mos liab yom. Ces kuv yuav muab hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke, txawm tias tsis zoo los thov sawv daws zam txim pub nawb. Puag thaum ub, yav ntuj qub qab, nyob rau hauv ib lub zos Huaib Nas Mis thiab lub zos Pas Dej Nyab nyob rau Loos Hej na, mas ob lub zos no nyob ua ke sib nrug tsis deb tsis ze yom. Mus ko taw mus mas yog hais tias sawv kev hauv Huaib Nas Mis tuaj mus rau tim Pas Dej Nyab mas tsuas muaj li ntawm hais tias 30 nas this hais xuab moos ntawd na. Ces nyob rau hauv lub zos Pas Dej Nyab no muaj ob tug niam hlob niam ntxawm xws li hais tias tus niam hlob hu li niam Ntsuab Vwm no. Nkawd ob tug niam hlob niam ntxawm no tab tom sam sim ces tsis tab seeb ib yam nkaus yuav npaj los yug me nyuam ua ke thooj txhij tib lub hlis yom. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces niam Ntsuab Vwm thiab nkawd los yug me nyuam ua ke lauj. Ces tom qab yug tau tus me nyuam los ces niam Ntsuab Vwm thiaj li tau tag sim neej lawm na. Tau tag sim neej ces tus yawm yij xws li tias yog Ntsuab Vwm, nws thiaj li tau mus hu dab laug thiab yawm txiv, hu dab laug tuaj qaij kaus no, hu dab laug tuaj qaij kaus ces dab laug thiab yawm txiv nkawd kuj tuaj ua ke yom. Ces kuj tuaj lauj, ces lawv muab niam Ntsuab Vwm no coj los ua dab ua qhua na. Coj los ua dab ua qhua ces hmo ntawd lawv hais xim ib hmos kaj ntug plaws ces lawv thaum 4 moos ntawd lawv tsaug tsaug zog na. Tsaug tsaug zog heev lauj, ces tus twg los tus txawm mus pw tag, tus twg los tus pw tag ces tej mom phauj kav xwm lauj, tsheb kab kav xwm tsaug zog tag, txiv qeej txiv ntua tsaug zog tag ces lub sij hawm thaum 4 moos ntawd ces tshuav dab laug nyob tib leeg, ces yawm txiv pw hauv txaj. Ces thaum yuav mus pw ces lawv hais rau dab laug tias, Dab laug, koj ua nim no tsis txhob pw na, peb tsaug zog dhau lawm ces koj zov niam Ntsuab Vwm no ib pliag es lawv so ib pliag tso kom kaj ntug 5 moos 6 moos no ces lawv mam li sawv rov qab los tshuab qeej no. Ces lawv txawm mus pw tag, tus twg tus tsaug zog nco nruj nris ces tshuav dab laug zaum tib pob ces vos ntawm lub rooj ntawm qhov rooj tag ces pheeb ais ntawm lub qhov rooj tag ces lub sij hawm ntawd mas nyob rau xab mais ntawd mas lawv tseem taws cov teeb roj npua xwb na. Taws cov teeb roj npua, lawv tseem ua teeb xeeb taws chib chib yam li cov teeb roj av tab sis mas twb tsis yog roj av thiab, tseem yog roj npua xwb. Ces dab laug nyob nyob ces nkaus li lub teeb txawm cia li chib liab plev tsaus nyo lauj, ces dab laug cia li looj hlias thiab yom. Dab laug cia li looj hlias lawm thiab ces ua cas dab laug tsim dheev los ces dab laug txawm xav zoj rau lub siab hais tias, Ua cas li lawv twb hais tias kom kuv txhob tsaug zog, kom kuv zov niam Ntsuab Vwm no twj ywm xwb no ua cas kuv ho los cia li tuaj dab ntub es cia li tsaug zog me me no lawm thiab no ces tig loo ntsia pem niam Ntsuab Vwm no has ua cas lub teeb cig liab pliv xwb pom tsaus nyo tsis pom dab tsi li ces txawm hnov cua pob txha nkij nkawj nkij nkawj no lauj. Ces dab laug thiaj li nthe ib suab hais tias, Huaj, yog tim tus dab tsi ne ua cas yuav mus muaj tej yam xwm txheej txawv ua luaj no ces lub teeb cig plaws pom pom kev tseeb tseeb lauj ces cov neeg hnov tag nrho. Ces dab laug mam ntsia na ua cas niam Ntsuab Vwm no sab tes dai vias rau hauv. Lub sij hawm ntawd mas lawv tsis tau muaj cov hleb lossis tias cov tsev laus yom, ces lawv tseem zoj rau tus nees xyoob xwb na, ces sab tes dai vias rau hauv, ho muab tus qaib noj tag ib sab ncej puab pov rheev rau ntawm hauv tag. Ces dab laug txawm hu yawm txiv hais tias, Txiv, koj sawv los seb, cas nkaus li tus muam no nws tsis yog tuag tiag, nws yog tuag dag xwb. Ces tej zaum muam phauj los yog tias dab laug, ces kuv hais li no, kuv yog txiv dab laug kuv tuaj txog ces yog tias tuag dag no xwb ces tej zaum kuv yuav tsis tua tus nyuj no es koj sawv los npaj wb mus tsev no lauj. Ces txiv sawv tsees los ces txiv tias, Muaj li cas tiag? No ces dab laug txawm piav tias, Txiv na, koj saib na, tus muam no nws hu wb tuaj tua nyuj rau tab sis mas nws tuag dag xwb ces koj saib nws muab tus qaib noj tag sab ncej puab no. Ces yog li ntawd ces wb sau nra tso wb rov mus tsev, wb tsis tua tus nyuj rau vim rau qhov tias nws tsis yog tuag tiag, tuag dag xwb no ces nkawd thiaj li sau nra sawv sab sim los mus tsev na. Ces tus yawm yij siab tsis hwm, tus yawm yij thiaj tias caum qab, nkawd tawm nraum zoov ces tus yawm yij thiaj li caum qab dhia mus li ob peb ruam rau pem ntug zos, tus yawm yij thiaj txhos caug thov tus dab laug hais tias, dab laug thiab txiv, yog vim dab tsi tiag kuv tau ua txhaum rau neb li cas yav tag dhau los lawm, cas neb thiaj tsis kam tua tus nyuj rau neb tus muam lossis yog tias tus kuv poj niam niam Ntsuab Vwm no? Mas muaj dab tsi los thov neb qhia kiag vim kuv los tsis paub thiab tsis pom txog kuv txim txhaum thiab thov neb qhia no ces dab laug thiaj teb hais tias, tsis muaj dab tsi na yawm yij, koj thiab kuv ib yeej sib hlub kawg tab sis tsis muaj dab tsi, vim kuv tuaj saib tus muam no nws tsis yog tuag tiag tiag, nws yog tuag dag xwb. Yog li ntawd tej zaum kuv tsis tua tus nyuj rau kuv tus muam, txawm kuv yog dab laug kiag los tej zaum kuv tsis tua uas yij koj txhob tu siab no ces tus yawm yij thiaj teb hais tias, yog vim li cas dab laug koj thiaj hais tias tsis tuag tiag? Twb tuag tau ob niaj peb hnub no, twb muab ua dab ua qhua los tau ob niaj peb hnub no lawm, es cas koj thiaj li hais li koj no ces tus dab laug thiaj hais rau tus yawm yij tias, yawm yij, koj txawm yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los xij, tab sis koj mus saib nram tsev na, kuv tus muam muab tus qaib rau ncoo coj los noj tag ib siab ncaij puab. Yog li ntawd thaum nej tsaug zog tag lawm kuv nyob kuv pom tus muam muab tus qaib coj los noj cua pob txha nrov nkig nkig nkhooj nkhooj, kuv thiaj li nthe ib suab. Yog li ntawd tus muam thiaj muab tus qaib ua ntias tseg rau ntawm hauv tag, ces tus muam thiaj li pw sab tes dai vias. Koj tsis ntseeg kuv los koj mus saib na yawm yij no ces tus yawm yij thiaj teb tig loo rov los mus saib lauj. Ces ua muaj tiag, tus muam muab tus qaib rau ncoo coj los noj tag ib sab ncej puab, ces los mus rua lub qhov ncauj saib ces tseem tshuav ib tug plaub nyob lub qhov ncauj tiag thiab lauj. Ces tus yawm yij thiaj li cia li ua ib siab, Ntsuab Vwm thiaj li ua ib siab, ces cia dab laug mus tsev lawm yom. Ces tom qab ntawd tus niam Ntsuab Vwm no tau tag sim neej na, ces thiaj li tau los kauj tus niam ntxawm nyob rau ntawm nws tog tsev, los yog tias ntawm nws lub mos kaum. Nkawd ob lub qhov rooj tag mas sib cug nkaus yom. Ces tus niam ntxawm no nws kuj yug me nyuam ua ke nrog tus niam hlob no thiab, tus niam hlob Ntsuab Vwm no thiab. Ces tus niam ntxawm no tab tom muab tus me nyuam coj los mus ntxuav ntxuav, ces tus niam hlob Ntsuab Vwm no nws thiaj li lug zog los mus ntawm qhov tsev nkag plaws los rau hauv tsev thiab los mus tuav nkaus tus niam ntxawm tus me nyuam txhais ko taw ces, tus me nyuam no yog kuv tus, kuv yuav coj mus no ces tus niam ntxawm no nws thiaj li hais ua heev nthe nqho ua heev hlo tias, niam hlob, tus me nyuam no yog kuv tus na, koj tsis txhob los thab los ze os. Koj tus mas phauj nkawd coj mus rau tim lub zos Huaib Nas Mis lawm. Yog koj yuav los nrhiav los ntoj los thuv koj tus me nyuam no ces koj mus lawm tim Huaib Nas Mis na, koj tsis txhob los qhov no, qhov no yog kuv tus me nyuam na. Hais qhia rau koj ua niam hlob paub li ntawd no ces nws thiaj mam ram dheev txog hais tias nws tus muam thiab tus yawm yij tau coj nws tus me nyuam pais rau tim zos Huaib Nas Mis lawm tiag. Ces thiaj li tau tso plhuav tus me nyuam no tseg, tso plhuav tus niam ntxawm tus me nyuam txhais ko taw tseg ces thiaj li ploj ntshis qhov ntawd mus lawm. Ces nyob nyob li tom qab li peb plaub hnub ntawd, ces nws Ntsuab Vwm no nws mus nrog tus muam tus yawm yij nyob rau tid, ces nws thiaj li rov qab los ris cov khoom vaj khoom tsev nws yuav khiav hauv lub tsev hauv vim rau qhov tias tus niam Ntsuab Vwm no nws tau tag sim neej mus lawm, tab sis nws pheej los ntoj los thuv tus me nyuam heev ces tsis tau luag nyob, ces nws thiaj li khiav mus nrog tus muam tus yawm yij nyob rau tim zos Huaib Nas Mis lawm yom. Ces nws thiaj li rov los ris nws cov khoom xws li hais tias hauv nws lub kawm muaj, nws lub phij xab muaj niam Ntsuab Vwm no plaub daim tiab, ces nws kuj nco kawg nkaus li thiab, tab sis mas nws rov qab los ev plaub daim tiab no mus rau tim Huaib Nas Mis yuav khiav mus nyob tid no ces nws los nyob nyob ces nws los ev, los ev los muab plaub daim tiab hauv phij xab no tso rau hauv lub kawm ces ev, cas xuas tes nqa mas sib ya lag xwb, tab sis thaum muab ev no nraum lub nraub qaum lawm, ces nce toj tuaj mus, cas hnyav ua luaj li lauj, hnyav npaum nkaus li ev ib kawg pob zeb los sis yog tias ib kawg hlau tso saum lub kawm ces yeej mus tsis taus li, ces nkag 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 nce nto toj ces zoo nkaus li sib khav. Ces thiaj tias yog vim li cas kuv lub kawm no muaj plaub daim tiab xwb es thiaj li yuav hnyav tag npaum li no? Nws thiaj li hais kiag no ces nws niam Ntsuab Vwm thiaj li tau teb zoj kiag ntawm ib sab ntawd tuaj hais tias, koj tau muab kuv tus me nyuam coj mus zais rau tim Huab Nas Mis lawm. Yog li ntawd hnub no kuv los ntoj los thuv tsis tau ces kuv thiaj li los yuam koj ev kuv nce toj li no na. No lauj, ces nws thiaj ntshai ces nws thiaj tso tes tso ya khiav mus txog rau puag tom zos Huab Nas Mis. Ces lawv pais ua neeb quas tag, ua txhij ua txhua ces zoo nkaus li los ntoj los thuv tsis tau. Ces nws tseem los nyob rau nram qub zog pas dej nyab no, ces muaj ib pab Hmoob lawv tuaj mus ua luam los txog rau ntawm pas dej nyab. Ces lawv kuj los so rau ntawd, ces tshuav ob peb yig Hmoob nyob rau ntawd ces lawv txawm hais tias, Hnov hais tias niag niam Ntsuab Vwm nyob hauv nej zos no tau tag sim neej los tsis ntev no, nws pheej muaj ntsis los thab nej, muaj ntsis los hem nej no, cas tsis los peb muab nws txiag kiag ib hmos ne yom? No lauj, ces niag niam Ntsuab Vwm txawm teb kiag nraum zoov tuaj tias, Kuv tiag, yog nej xav txiag ces txiag ntag hos. No lauj, ces lawv plhu dub tag ces lawv txawm cia li ua twj ywm ces lawv cia li mus pw nkag mus pw ua ke, pw sib ti sib tsuam pes daws. Ces hmo ntawd ces niag niam Ntsuab Vwm txawm los muab lawv nthawv pob tw ib tug dhau ib tug ces nthawv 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 ib hmos lawv tsis tau pw lauj, ces kaj ntug plaws xwb ces lawv xuas kab khiav los mus tsev lauj. Lawv tsis nyob li lauj, ces muaj ib pab tom qab tuaj, ces yog rau leej. Ces lawv tuaj txog los lawv tseem luab sab thiab lawv hais li qhov ntawd thiab. Lawv txawm hais tias, Ua cas hnov tias niag niam Ntsuab Vwm no los muab nej nthawv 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 pob tw ib hmos no cas peb tuaj no cas tsis pom nyob qhov twg ne yom? Yog pom no los peb sim muab nws ua ib hmos kiag na no ces niag niam Ntsuab Vwm txawm teb kiag nraum zoov tuaj hais tias, Kuv nyob no thiab, yog yuav ua ces txawm ua tiag no ces lub tsev ntawd ho muaj ob tug tswv tsev uas yog ob tug laus neeg nkawd kuj haus yeeb dub ces nkawd kuj pw rau tim txaj qhua, nkawd haus yeeb ncho pa puj pauv tid ces nkawd thiaj li nthe nqho tias, Tsum kiag na, neej muaj neej dab, neej muaj neej kab, neej muaj dab muaj dab kab, neej muaj neej kev, tsis txhob los sib thab sib ze na. Yog hais tias nej tseem los thiab ces peb nphoo hmoov pias tam sim no hos. Nej cov hluas nej, nej txhob luab sab me, cov nej mus luab sab npaum li nej li, nej tsis pom dej dag siab tsis nqig puas yog? Nej cia li pw twj ywm na. No ces lawv thiaj li pw ntsiag to qhov ntawd lauj. Ces niam Ntsuab Vwm no saib zoj ob tug laus no cem cem ces niam Ntsuab Vwm thiaj tsis los thab lawv ib hmos. Ces tom qab li muaj li xya yim hnub tom qab no muaj ib pab yog tuaj hauv tsoom fwv tuaj ces lawv tuaj mus sau cov phom 15 teg, lawv tuaj mus sau cov phom 15 teg rawv cov zej cov zos. Ces lawv los txog ntawm lawv lub zos no cov neeg zej zog khiav tag vim yog lawv ntshai niam Ntsuab Vwm mus xwb ces lawv thiaj li khiav tag tseg vaj tseg nqha nrig ces lawv thiaj los so rau ib lub tsev zoo tsawv yom ces lawv thiaj los so rau hauv. Ces lub sij hawm lawv npaj noj hmo zom zaws ces txawm muaj ib tug hais li thaum lawv hais dhau los thiab hais tias cas tsis los peb muab nws txiag kiag ne na. Ces ho muaj ib tug hluas pho di nws ho tawm plaws mus ntxuav tes yuav los noj hmo no ces nws thiaj li mus pom niag niam Ntsuab Vwm no los mus xauj qhov tsev tib tug ib ce hnav ce khaub ncaws dawb paug ho tib tug hlab liab hlab ntsuab los mus xauj qhov tsev ces nws thiaj li pom. Ces lawv tuaj mus sau phom ces lawv tau phom ntau coj los ib pawg lug ces nws thiaj nkag plaws los hauv tsev ces thiaj khaws nkaus tau ib rab phom thiaj li muab rab phom qhau npluav ces tus poj ntxoog no nws mas niag niam Ntsuab Vwm no mas tab tom xauj rau hauv tsev ces tsis nco qab ceev faj nraum pob tw ces tus hluas thiaj nkaug nkuav rab phom nrov npheev phoov rau muaj plaub tsib teg ces tus niam Ntsuab Vwm thiaj li tau tuag dua ib tom lawm thiab. Ces tom qab ntawd ces Ntsuab Vwm lawv lub zos no thiab lub zos Paj Dej Nyab thiab lub zos Huaib Nas Mis no thiaj li mus los tau yooj yim thiab mus txog qhov twg mus nyob ntuj teb ntuj tag hmo los thiaj li tsis muaj dab los hem thiaj tsis muaj niag niam Ntsuab Vwm no los hem hem lawv tos tos lawv kev lawm. Txawm lawv tuav npe thiab hais npaum li cas los thiaj li tsis ntshai lawm na. Ces txog thaum ntawd tus me nyuam los nws thiaj li loj hlob zuj zus tuaj ces lawv thiaj li khiav mus nyob rau Huaib Nas Mis mam los ciaj neeg muaj cuab muaj yig nyob rau Huaib Nas Mis ces lawv thiaj li khiav lub zos Pas Dej Nyab no tag lawm. Ces tom qab no kuj tsis paub hais tias ua li puas muaj neeg los nyob li cas ntxiv lawm thiab yom. Ces zaj sab sij huam no tau los xaus li no xwb, thov sawv daws koom tes thiab pab txhawb nqa kuv thiab nawb.